Siemanko, piątkowy, mikołajkowy poranku. Prawie wszystkie te rzeczy to jest bardzo deficytowy towar w Tajlandii. No może poza jajkami, no ale płatki orkiszowe, masło czy przecier pomidorowy to kosztuje tam krocie. Tak więc pewnie zatęsknię za niedługo za tymi wspaniałymi polskimi produktami. No i tak, to jest moje ostatnie polskie śniadanie w tym roku. Bo dziś teleportujemy się do Azji. Rozpoczynamy dziś wielomiesięcznego tripa po Azji. Ale najpierw trzeba zjeść właśnie to śniadanko. Odrobina ostropestu plamistego, szczypta soli. Dziękuję. Te wszystkie rzeczy, które tu leżą, to jest mój bagaż na ten właśnie teleport. Sandały. Już kiedyś te sandały mi się rzuciły w oczy. Zawsze chciałem je przetestować. Już raz je założyłem na nogi i czuję, że mogę się polubić z tymi sandałami. To są buty do wspinaczki, które z Tajlandii przywiozłem w tym roku i zabieram je ponownie do Tajlandii, bo bardzo się polubiałem z tymi butami. Zrobiłem w nich swoje życiówki. Tu są nówka sztuki, buty do wspinaczki w rysach. Tu poczciwe, podejściowe, super lekkie salewy. To są ubrania i to jest fest twarde, nabite. Pamiętam, że w Azji był problem z yerba mate, więc zabrałem spory zapas. Obrotowy drążek mojej marki, mała mobilna chwytotabliczka marki mojego zioma, lina, dużo szpeju wspinaczkowego. Tu jest elektronika głównie, czyli cały montaż, kamerki i tak dalej. Liofilizowane pożywienie. To tak na czarną godzinę może mi się przydać. Możliwe, że nawet tego nie zjem, ale jak nas wyrzuci teleport w jakimś niekorzystnym miejscu, no to podziękujemy sobie, że to zabraliśmy. No i teraz muszę jeszcze jakby dopracować te pakowanie i sprawić, aby to wszystko się właśnie ścisło do 3 bagaży. Przyjaciel każdego podróżnika, czyli dolary. Dwadzie 29,6 kg. Idealnie. Bo maksymalnie może być 30 kg. Tu jest natomiast 10 kg, jest to trochę przekroczone, ale bez wody jest poniżej 10 kg, więc tak samo idealnie. Natomiast moja waga, jakby ktoś był ciekawy, to dziś na czczo było 72,5 kg. Mało, bo w sumie jem dużo kalorii ostatnio, a ta waga jakoś tak właśnie trzyma się w tej dolnej granicy mojego standardu. Jeszcze nie zdążyłem zatęsknić za podróżowaniem. 2 miesiące temu wróciłem z Brazylii, no i po 2 miesiącach wygodnego życia na chacie wyruszam w kolejną podróż. To były dość aktywne 2 miesiące to były. W tym czasie wyprowadziłem się z mojej treningowo-montażowej salonory. Zrobiłem bushcraft życia w Bieszczadach. Zmontowałem te filmy z tych Bieszczadów. Trenowałem wspinaczkę z liną bardzo systematycznie.
Uczyłem się angielskiego i generalnie byłem grzeczny. Także drogi Mikołaju, mam nadzieję, że zasłużyłem na to, aby widzowie napisali mi jakiś fajny komentarz. Widzimy się na rejonie. Do widzenia. Skąd chropoców? Stąd, sam swąd. Ino, chropoców piździno. A właśnie, wulkan ostatnio też. Dobry, panie majster. No to ino jo. Siema. Witaj. Co to za ten mosz tu? Remonty, wykończenia? Jakoś nową gałąź działalności? Nowa gałąź. A ja ogólnie mogę nagrywać, bo nagrywam, wiesz? Bo ja ostatni dzień ogólnie dzisiaj w Polsce i do Tajlandii ruszą, zaraz tam teleportacja. Wiesz, tu z tego drzewa, nie? No. Pomóż ci się teleportować. Nie, ja jakby muszę to sam zrobić, bo jeszcze... Chyca się i tak, wiesz. Koniec sezonu już. Wszyscy wymienili zimówki już. Prawie. Ja nie wymienił zimówek jeszcze, bo fura zostaje i oleca. Także no przyszło no tak właśnie, no bo właśnie był ciekawy, co to za remonty, wykończenia. Ale no spoko, czyli padasz do przodu, ja? Do przodu. Dobra. Trzeba się rozwijać. Dobra. No to nie zawadzą już. Dzięki, Adi. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, na nowej wzajemnie. drodze w Tajlandii. Ja. No i do siego roku i wesołych świąt, nie? Dziękuję nawzajem. Cześć. Pozdro. Szczała. Chropoców, tak tu jest, tak tu jest, tak tu jest, tak tu jest. Chropoców piździno. Z tego co wiem, jest opcja teleportacji z tego drzewa. Pogoda. Trzeba sprawdzić, jaka jest pogoda w Tajlandii, żeby się jakoś przygotować. Świętochłowice 0 stopni, Krabi, prowincja Krabi 30 stopni oraz silne słońce. Trzeba się przygotować jakoś na to i da się przebrać. Ale zimno. Bo ty masz jakiś mikrofon? On działa? Artur, niestety ty musisz zostać, wiesz? Dziękuję za nagrania. Trzymaj się tam. Cześć, do zobaczenia. Drogi. Do zobaczenia. I daj znać, jak tam Ja. się przeprawisz. Dobra. Za chwilę, nie? Elo. Na razie. Okej. Raz, dwa, trzy. No i jest. Poznaję. Krabi. Dobrze. Oto łazi. Wbijamy. Raz, dwa, trzy. Trzy. O, jak tu jest ciepło.
Krabi. Siema. W ogóle tu nawet chyba jest ta palma, na którą ostatnio właziłem. Właśnie z tej mnie wystrzeliło. Ale skwar. Widziałem tu te komary w takie paski, to chyba komary tygrysie. Wiemy. Jasny gwint, jak tu jest parno, jak w saunie. Jak w takiej lekkiej saunie właśnie. 30 stopni, ale słońce na szczęście nie jest takie ostre, jak było, jak zapowiadali. Idealnie. Idealnie właśnie na pierwszy dzień w Tajlandii, żeby mi od razu tak nie przypaliło mojej białej skóry. Karamba! Ale te skały robią wrażenie. Jesteśmy na Tonsai Beach, czyli na tej miejscówce, na którą można się dostać tylko od strony morza przy pomocy łodzi albo przy pomocy teleportu, tak jak właśnie to przed chwilą widzieliście. Spadochroniarze. Base jumping. Nielegalny w tym miejscu. Ale na szczęście wspinaczka jest legalna na tamte skały. No i przybywam tu między innymi właśnie z tego powodu. O kurde, czeka mnie potężny jetlag. Zobaczcie, jak wyglądają różnice czasowe. Tu jest teraz godzina 14:09. To jest ta godzina przy napisie Bangkok. A na prawo od tego jest PL, czyli Polska. W Polsce jest 8 rano dopiero. Przed chwilą miałem 8 rano, a teraz mam już 14. To będzie bardzo krótki dzień w takim razie. Tym bardziej, że zachód słońca tu w Tajlandii jest już o 18, więc my mamy jeszcze tylko 4 godziny światła. To jest mało czasu. Tropikalne motyle. Niesamowita roślinność. O, a tam wspinacze. Wspinający się ludzie. To jest tu normalny widok. Już się zgrzałem, kawałek tylko z buta zrobiłem i już jestem zgrzany. Idziemy poszukać jakiejś miejscówki na nocleg. Zabukujemy się w jakimś hotelu. No i wyjdziemy, żeby połazić po okolicy, zobaczyć co tu nowego. Ogarnąłem już przy pomocy aplikacji pokój w tamtym kierunku. No i wysłali po mnie motorek, żeby mi się wygodniej taszczyło torby. Tylko że muszę poczekać jeszcze chwilę na właśnie operatora motorka i jadymy. Okay, thank you very much. Kopkun krab. O, co to? Czyżby to mój nowy apartment? Dokładnie tak, ziomuś. Na następne 10 dni. Tak będzie wyglądać moje mieszkanko. 140 zł za dobę, za 2 osoby. Niestety bez śniadania, ale jest piękny widok. Za moment zobaczycie. Oprowadzę Was tak na szybko. Tu jest łazienka, yerba najlepsza na początek. Tu takie właśnie mebelki, jakieś ubranka, coś takiego. Sprzęty nagrywające. Drona niestety mam tego takiego bardzo małego. Obraz z niego pozostawia wiele do życzenia, ale jest fajny, mały i bardzo odporny na upadki ten dron, więc spoko.
Tu jest bardzo ważna część mojego życia, czyli montaż. Jak widać, już się rozgościłem. Dopracowuję właśnie film z Argentyny. Jakoś w święta będzie premiera. Kolejna ważna rzecz to szybkość internetu w tym miejscu. No jakby światłowód to nie jest, ale i tak jest spoko, da się żyć. Poczta, Messenger i tak dalej, wszystko działa bez zarzutów. No a jak będę chciał wrzucić jakieś większe pliki, no to można się udać do pobliskiej restauracji, bo tu mają wtedy szybszy internet. Prąd, jak widać, tu jest. Tu tak jakby bez przejściówki te nasze polskie gniazdka pasują, ale ten zasilacz jest taki ciężki i on jest taki opadający wtedy i on może jakby się odłączyć, dlatego zrobiłem tu taki system właśnie podwieszanego zasilacza. No i wszystko fajnie działa. Łożę z taką moskitierą na owady. A propos owadów, no to przed chwilą łaziłem tu z latarką, zaglądałem do wszystkich szpar, bo tu jest dużo różnych takich właśnie prześwitów i o dziwo, ja tu nawet ani jednej mrówki nie znalazłem. Nie wiem, czym oni tu sypią, co tu za chemia, ale tu naprawdę zero robali jest. Natomiast są gryzonie. Widziałem mysz. Kiedy siedziałem tu na łóżku, to mysz wyleciała spod łóżka, zatoczyła takie koło i wleciała z powrotem pod łóżko. Mam nadzieję, że nie będzie podgryzać mi paluchów w czasie nocy. Ogólnie czyściutko bardzo. Na początku trochę się zlękłem, jak widziałem to miejsce z zewnątrz, bo jak się tu ta droga jakby dojazdowa w to miejsce, to naprawdę jest niezła Sparta. Ale jak tu na miejscu już jest jakby czyściutko i ogólnie spoko. Jestem zadowolony. Jak tylko zobaczyłem tą mysz, no to wtedy moje awaryjne migdały schowałem do tego plecaka i podwiesiłem tu, żeby utrudnić dostęp właśnie tym gryzoniom. No i to jest najciekawsze. Widok z mojego pokoju. Można się tu poczuć naprawdę jak w domku na drzewie. Tam jest plaża Tonsai Beach. My jesteśmy jakby na samym końcu tej zatoki, tej doliny. To są takie dwumieszkaniowe domki. Każdy taki domek jest dwupiętrowy. Pode mną jest właśnie jeszcze jedno piętro i inni lokatorzy, sąsiedzi. Takie to są właśnie klimaty bardzo tajskie. W tym miejscu nie ma klimy, ale to nie szkodzi. W ogóle klima nie ma zbyt dobrego wpływu na układ oddechowy. Także wentylatorek, no i jakoś trzeba będzie się przyzwyczaić do tego życia. Szokująca ilość obuwia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 par butów. Trzeba tu na małpy uważać, bo łażą tu po dachach i małpy podobno lubią czasami tak skoczyć na balkon i zwinąć komuś jego przedmiot. Chociaż ja na razie tu widziałem tylko te takie przyjazne małpy z takimi jakby białymi plamami tu. One są takie spoko. A istnieją też takie właśnie małpy bandziory i one w takich właśnie hordach buszują i napadają na ludzi. Więc trzeba uważać i na pewno nie można tak zostawić otwartych drzwi, kiedy wychodzimy. To miejsce to jest Garden View Resort. Tak się nazywa ten resort. Godzina już 15:30. Wyłazimy. Idziemy z chaty obejrzeć, sprawdzić jak tu wygląda aktualna sytuacja w okolicy. Zapytamy o jakieś możliwości wspinaczki. No i taki właśnie jest plan. Całkiem przyjemny. W Tajlandii jest wszystko takie małe. Zupełnie inaczej niż w Brazylii, gdzie wszystko jest wielkie. Tak więc w Tajlandii można się naprawdę poczuć dużym i bogatym.
wspaniała możliwość zamieszkania w tropikach. Ten resort, w którym się znajduję, należy do tych lubiących robienie kroków. Bo żeby stąd dostać się do jakiejś pierwszej restauracji albo w ogóle do jakiejś pierwszej takiej tropikalnej uciechy, no to trzeba przejść właśnie po takich długich schodach. Na szczęście jak macie jakieś ciężkie torby, no to właśnie obsługa tutaj tego resortu pomaga bez problemu. Przyjeżdżają nawet tam na plażę, no bo żeby tu się dostać, to trzeba przypłynąć, nie? Przyjechali na motorku i pomogli mi z tymi wszystkimi moimi bagażami. Wnieśli je tu do góry, a torba nie była lekka. 30-kilogramowa wielka torba. Panowie opanowali sytuację i fajnie, jakby zadbali o mnie, zadbali. Tu słychać jakieś agregaty. No prąd z agregatów jest, więc nie ma co się dziwić. Jakoś crossowa by się przydała. Chociaż tak jak widzieliście, oni tu normalnie na takich motorkach z przyczepkami się przemieszczają. Więc dla chcącego nic trudnego. O kurde, jaki pająk. Ja pierniczę. Ale brzydal. A właśnie co do sprzętu filmującego, no to tak samo jak ostatnio niestety nie zabrałem mojego najlepszego aparatu, czyli Sony A7S III. Zostało na chacie, ale na pocieszenie mamy iPhone'a najnowszego 16 Pro Max 1 giga, czyli najwyższy model iPhone'a aktualnie. I tym będziemy głównie robić materiał, no i tymi małymi kamerkami, nie? Jak jest pełne światło i jak się panuje nad ekspozycją, no to jest dobra jakość. Tu jest wysypisko uprzęży. Różne stare uprzęże. No, a tego mojego starego iPhone'a 15 Pro sprzedałem go i zamieniłem tą kasę na dolary, no i zabrałem ze sobą $1000. $1000 na tego tripa może wystarczy. A tu jest Basecamp, czyli miejsce, w którym można się dużo dowiedzieć o wspinaczce, także idziemy tam zagadać. Imponujące są te skały okoliczne. Z tego co wiem, to tu są poobijane te ściany. Normalnie są ringi asekuracyjne, stanowiska pobudowane, no i można się tu wspinać wielowyciągowo. To jest jeden z moich celów tego tripa. Właśnie dlatego jestem na Tonsai, bo tu właśnie jest Mekka wspinaczy. Dużo ludzi z całego świata właśnie ląduje w tym miejscu na takie jakby wakacje wspinaczkowe. Ogólnie ten warun tu do wspinaczki jest dość trudny, bo tu jest tak gorąco, że nawet siedząc na krześle człowiek się poci. A co dopiero kiedy mamy na sobie buty do wspinaczki i napinamy wszystkie mięśnie, pokonując kolejne drogi. Tu teraz w kierunku plaży idziemy, mijamy te bungalowy tak zwane. To są takie domki, w których można sobie zamieszkać. Cena za taki domek to jest właśnie w okolicy od 100 do nawet 500 zł za dobę. Zależy, który domek wybierzemy. No i tu już jesteśmy prawie na plaży Tonsai Beach. Na prawo, jak widać, właśnie różne uciechy, masaże. Jest i skalny sklep ze sprzętem do wspinaczki. O, człowieku. Esencja Tajlandii. Smaczne to jest bardzo. Uwielbiam. Połaziłem przed chwilą po okolicy. Zapytałem tu i tam. No i już wiem, że tanio nie będzie. Tanio nie będzie w temacie wspinaczki wielowyciągowej. Ogólnie tu jest 5 takich miejscówek, takich jakby sklepików, w których można sobie kupić taką usługę jak właśnie wspinanie z przewodnikiem. Można tam też kupić samego przewodnika w postaci takiej książki, sprzętu do wspinaczki
Ogólnie tu wszystko, co jest związane ze wspinaczką, jest bardzo drogie. No i najdroższa opcja to 8000 tajskich batów, czyli ponad 900 zł za jeden trip. Za jeden trip z przewodnikiem. Wspinaczka wielowyciągowa, czyli wspinaczka na te takie najwyższe skały tutaj. Najtaniej, jak udało mi się znaleźć, to jest 6000 tajskich batów, czyli 700 zł. No i zdecydowałem się właśnie, żeby to właśnie zrobić tak pod vloga. Dzięki za obecność na ostatnich streamach, za ten cały hajs, który od Was dostałem. Między innymi właśnie na to chciałbym go wydać, czyli na wspinaczki różne. Więc już zamówiłem sobie taką wspinaczkę wielowyciągową na pojutrze. Zapłaciłem za to, właściwie jeszcze nie zapłaciłem, ale no zapłacę za to 700 zł. No i muszę się dogadać z przewodnikiem i będziemy się wspinać na którąś z tych takich najwyższych skał tu w okolicy. Ogólnie tu można też takie tańsze usługi wspinaczkowe sobie kupić. Oni też tu kursy prowadzą, no i tu można się powspinać nawet za na przykład, nie wiem, za 300 zł też można się powspinać, ale wtedy to są te jednowyciągowe drogi, że wchodzisz tylko tak jakby, wiesz, na 20 metrów i schodzisz, nie? No, ale jak chcesz robić te wielowyciągi, no to już jest jakby, musi być bardziej doświadczony przewodnik. No, postanowiłem sprawdzić, co oni tu mają do zaoferowania za te kilka tysięcy tajskich batów. Także będziemy to sprawdzać w jednym z kolejnych odcinków. No i pytałem też o Deepwater Solo, czyli o wspinaczkę nad wodą, ale najwcześniejszy wolny termin jest dopiero za 4 dni. A my za 4 dni nie możemy, bo za 4 dni mam spotkanie z znajomymi z Polski, więc dopiero gdzieś tam za jakiś tydzień będzie też wspinaczka nad wodą. Ogólnie chciałbym spróbować różnych form wspinaczki i jestem w bardzo dobrym miejscu ogólnie, żeby to robić. Tu jest takie kultowe miejsce. Jakby obłoki na niebie miały jakiś smak, to smakowałyby tak jak właśnie miąższ z tajskiego kokosa. Bo te takie krótkie drogi, te jednowyciągowe, co właśnie tutaj na przykład w dachu, no to już nie będę musiał płacić jakichś chorych pieniędzy, tylko z jakimś znajomym mogę się powspinać, nie? No, także będziemy to robić. Ale najpierw trzeba się tam przeprawić, tam trzeba przejść. I czasami tu można przejść normalnie suchą stopą, ale właśnie poziom wody jest bardzo zmienny w tym miejscu i no i teraz suchą stopą nie da rady. Dobrą praktyką jest zabranie wodoszczelnego plecaka właśnie z uwagi na takie przygodowe przeprawy. Hello! Tu w jaskini kolejny slackline. Ogólnie tu na Tonsai Beach, gdzie jestem, to jest taki bardzo hipisowski klimat. Tu ta ściana z tym takim charakterystycznym jakby właśnie odrywem, to jest droga o nazwie Lion King, wyceniona na 6C. Pamiętam, że ostatnio jak byłem tutaj, to próbowałem ją zrobić i nie udało mi się tego odrywu pokonać. Odpadałem przy drugiej wspince. Tym razem chciałbym to właśnie zrobić. Myślę, że teraz może się udać, bo rozwspinałem się ostatnio na skarpie. No i tu są różne drogi. Tu z tego co wiem, to jest najtrudniejsza droga na Tonsai Beach. 8C+. Powiem Wam, że zdziwiony jestem. Nie widać tu żadnych wspinaczy na tej ścianie. A zawsze byli. Zawsze się tu roiło od wspinaczy. Natomiast co widziałem, tam ta grupka ludzi opalających się, to w sumie wydaje mi się, że gdzieś z Ameryki Południowej ludzie, bo siorbią yerba mate, no i dziewczyny się opalają topless, dziewczyny z gołymi klatami, więc no nie tutejsi. O kurde, też nikogo nie ma. Ciekawe, ale tu wszystko jest tak samo poobijane i gotowe do wspinaczki. A tymczasem wracamy na Tonsai. Idziemy po slaku połazić.
Ty, właśnie byłem świadkiem, jak ktoś bejsa skoczył tu. Ja pierniczę. Się zawinął szybko, bo tu nie można skakać podobno. Okej, czyli jednak są tu jacyś wspinacze. Widzę 2 zespoły na ścianie. Właśnie kończą. Zjeżdżając. Te zjazdy czasami stanowią większy mentalny problem niż sama wspinaczka. Ale tu widzę opanowane mają. Pięknie. O, chyba mi się właśnie skończył detoks od jedzenia mięsa. Kurczak z grilla. Czuję, że potrzebuję tego. Dawno nie slakowałem. Ciężko było balans złapać. Najtrudniej jest z tym wstawaniem, ten początek. Ale zrobiłem parę metrów, udało mi się nie uszkodzić i teraz sobie fajnie czekam na moje zamówione jedzonko. W tym czasie garść faktów na temat prawa wizowego, na temat wjazdu do Tajlandii, na temat turystyki w Tajlandii. Ostatnio się zmieniło to prawo na korzyść polskich turystów. Chodzi o to, że teraz można wjechać do Tajlandii na 2 miesiące bez wizy. Wcześniej, w zeszłym roku, można było wjechać tylko na 1 miesiąc. A jak się chciało zostać dłużej, no to trzeba było wyrabiać wizę, a później ją przedłużać. No a teraz można na 2 miesiące. Sporo. Fajnie, to jest wystarczająca ilość czasu, aby sobie fajnie pozwiedzać. A jakby komuś było mało, no to sobie może przedłużyć o kolejny miesiąc taką wizę w urzędzie imigracyjnym. Jest to dość łatwo ogarnąć. No, a teraz to jestem głodny jak tygrys. I dobrze się składa, bo zamówiłem podwójne danie, ale ja jestem normalnie łapczywy. Te 2 porcje razem z tym świeżym kokosem kosztują mnie tutaj 38 zł. W sumie niedużo. Z masełkiem. Ja cię kręcę. Nie, to tak wygląda tylko, bo to tak jest na tym talerzu porozkładane, a tak naprawdę to jest normalna porcja. W Brazylii to by było normalnie na jednym talerzu, nie? Ty, ja naprawdę to wszystko zjadłem. No, prawie wszystko. Zjadłem tylko to, co najbardziej chciałem, czyli mięso i kartofle. No, a te sałatki z jakimś sosem zostawiłem. Czyli zjadłem dokładnie to, co chciałem. Konkretnie się najadłem. Szkrobanie kokosa odpuścimy. I zawijamy się stąd, bo komary tną. Dzisiaj już 3 razy mnie komar ugryzł, a jeden to był ten tygrysik. Bo miał takie właśnie wkropki był. Mam nadzieję, że nie będzie dengi z tego. Dobrze, że ta droga pod hotel jest oświetlona, bo inaczej byłoby naprawdę strasznie. Wracamy do hotelu, bo tam za moimi plecami zostało dużo różnych pokus. Powiem Wam, że w takim miejscu ciężko jest się skoncentrować na robocie. Także zawijam na hotel, żeby tego wszystkiego nie widzieć. Chociaż ja to zobaczę za chwilę na ekranie, bo muszę zamontować ten odcinek. Sorry, przerwa na agregat. No montaż idziemy robić. Trzeba zrzucić ten materiał, bo ja bym chciał najpóźniej jutro wyemitować ten odcinek, który dziś nagrałem. Pierwszy odcinek z Tajlandii. No i no ciężko, tu tyle pięknych dziewczyn. Radar mi się odpalił, ciągle zauważam jakieś samotne dziewczyny siedzące na uboczu. Chciałoby się zagadać i poszpanować swoim angielskim. No ale nie można, tym bardziej, że my czekamy na już jedną właśnie taką, możecie kojarzyć, Iwona ma przyjechać, także ja nie będę tu, jakby wiecie,
przeginać, nie? Jestem właśnie na tych długich schodach prowadzących do mojego pokoju. No i tyle. To wszystko. To wszystko w tym odcinku. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro. Ej, patrzcie to. Specjalny przyrząd do siłowania się pomiędzy dwoma wspinaczami. Łapiesz tu i się tak siłujesz. Dzięki, Leon. Dzięki. Nie dopniesz tego, co nie? No nie dopnę. Remis. No nie ma szans.